Justru malah beli bahan. Oh, beli bahan. Misi Mas. Masnya tadi yang burunya Mas Ustadz ya Mas ya? Ya, Dari mana ini Mas? dari Kroya. Dari Kroya? Iya. Berdua nih dari Kroya? Iya. Enggak, ini Oh. teman di sini. Oke, teman mantap. Tadi hijauannya. untuk hijauannya namanya siapa Bos? Nagasaki. Nagasaki. Iya. Ini udah lama di tangan Mas? Belum. Baru berapa? Baru sekitar 2 mingguan. Baru 2 minggu udah klop sama Mas. Itu kuncinya apa? Ya, perawatan lah yang jelas. Perawatan. Konsisten. Terus Pagi, sore konsisten. konsistennya pakan atau mandi atau gimana itu yang harus Pakan, mandi harus konsisten. konsisten. Gitu terus ya. Iya. Jadi kita harus ibaratnya komunikasi terus dengan si burung. Benar. Saya lihat tapi Masnya seringnya bawa burung murai batu Mas ya. Ya benar, murai juga. Terus untuk murai sama ijo itu ada perbedaan perawatan apa enggak? Tidak beda jauh. Tidak bisa jauh.
Tapi hoki di ocean ya, Mas. Hoki. Ini dengan Mas siapa ini? Arifin. Mas Kalau Arifin. Facebook Arya Arsafin. Arya Arsawin. Oke, gajinya tadi kerja dengan bagus dan namanya tadi Nagasaki. Nagasaki. Ini baru dua 2 mingguan. Oh, ini Baru saya pegang. ini dapat burunya udah prestasi apa memang masih meraba-raba? Ya masih meraba-raba. Istilahnya saya justru malah beli bahan. Oh, beli bahan. Ya. Baru 2 minggu dan di kantang perdana di mana nih, Mas? Di DPC. DBC. Langsung masuk apa masih cari-cari Langsung settingan? masuk. Langsung masuk. Masuk berapa itu, Mas? Season pertama masuk 4, season kedua masuk 2. Masuk 2, luar biasa sekali. Baru 2 minggu udah. Terus ini berarti main yang kedua mungkin. Iya. Langsung masuk tembus juara 1. Luar biasa sekali, Mas. Terima Dan kasih. untuk settingan sebelum lombanya. Biasa sih kalau saya nggak pernah neko-neko istilah kalau burung tinggal Bawa. bawa. Berarti enggak kalau mulai kan ada persiapan 1 minggu sebelum, 3 hari sebelum. Kalau hijauan enggak ada. Nggak ada. Kalau Nggak ada. saya kalau Oh, di saya lapangan ekstra puding ditambahin apa aja, Mas? cukup dengan jangkrik. Jangkrik saja. Iya. Ular enggak pakai? Kalau misalnya burung itu suka sama ular, kasih ular. Oh. Kalau enggak, jangan kasih. Berarti sebelumnya kita harus paham dulu karakter, Karakter si burung. burung. Si burung suka jangkrik apa suka Kroto, kroto apa suka ular. Ular. Kita harus paham benar-benar ya, Mas ya. Oke, luar biasa sekali. Ini udah mau pulang, Mas? pulang lah, udah sore. Oh, karena sesinya mungkin udah habis juga ya. Iya. Sudah ngarit juga ya, Mas. Amin. Luar biasa sekali, Mas. Mudah-mudahan si Nagasaki terus membanggakan buat Mas. Amin. Matur suwun. Wah, burung mantap.